Huriani Tuhata masuk mahita di Parminggota. Tapuji ma Tuhata sian buku ende nomor 15 ayat sada 2 dohot tolu. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di parbadia na tumapalangit dohot anoon. Amen. Songonon dohaton ni Tuhan Jehovah, idama ahu, apala ahu sendiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida. Songon pangulului ni parmahan di punguana ganup ari, uju di tonga-tonga ni biru-biruna aka nama mapari ibana. Suang songoni ahu mangulului biru-biruku sogot. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami, nunga marpungu hami di son diari na pinarbadian mi. Say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai, jala ringgas hami manimbangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasyang hami aka ari-ari ningolu nami na pondoki. Say pamasok mahami tuhangoluan salereng nileleng na. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasal
Tangihon hamuma patik ni debata, patik palimahon satro di patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo na torasmu asa martua ho. Jalaleleng mangolu di tano na nileho ni Jehovah de batam diho. Patik panopon, unang ho mamunu, patik papituhon. Unang ho mangalakup, patik pawaluhon. Unang ho manakko, patik pasiahon. Unang ho olo makatidakon hata na sotutu, maralohon dongan colma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rapangido gogo mahita sian Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Tapaunduk be marohata diadopa ni amata debata, tatopo tima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para siroha naso murung. Amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak pardosa na dangolon rotu jolo ni habang sahabadion mi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Macay jot-jot warsay hami ho marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaolongi hami ho siyan nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, dang dongan nami, dang doson diri nami hubahen hami. Di baheni tamado rimasanmu jala uhumanmu hami tu hamatean saleleng nileleng nai. Alay na maporus mahami nuaing tu asi ni roham na gunangi, mangido siya nasa rohanami, hasesani dosa nami saluhut na. Say urupi hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham, si Pangolu hami dohot ala ni guarmu na badiai. Ale Tuhan, saya sima roham di hami halak na dangolon. Amen. Tabigima hata baga-baga ni debata, taringot tu hasesani dosata. Satok kindo hutadikon ho, alay papungupungoku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni murukku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho, alay marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asyaku ho, nina Jehovah si palua ho, hasangapon ma di debata na digijang. Barohaku di bain Tuhan Yesus Marina
hata ni debata turpuk epistel diari minggon, imana tersurat di Amos bindu walu ayat 1 rodi ayat 12, tajaha ma marsoring-soring. Songonondo di pataridahon Tuhan Jehova tu ahu, idama, sadahirang namarisi parbue naong malamun. Jadi ni naiba nama ahadon dan idam alemos. Jadi ni kuma sadahirang marisi parbue nam malamun. Demi dina Jehova matua mengajupang kasih sipul ni bangsoku Israel. Dan bemarsomba sumau idaiban. Jadi diari nasasadai andukono nasida ma aka ende dijoroi nina Tuhan Jehova di bahen hinadeak ni bakke sip songoni di tipalhon margugun-gugun. Tangihon mga taon hamu wale akar mawai alam na bogos jalan isapon halak adamo di tanah. Aka namandok adigan pe ulaning salpu poltak ni bulan asa manggadis emehita adigan salpu dohot ari sabat asa tarukap sopo paramean laho pamemeton solup jala pabalgaon arga dohot mangaci marhite sian hatian si paoto-oto. Laho anu alak pare alani perak dohot halak na bogos alani sipatis pasang asat tangis lampu sipat Nunga pola marmangmang Jehova Tuhan muliaon ni si Jakob molotung halu pahonokku be saleleng-leleng na aka pambahenan na sida sudena. Diari na sasadai nina Tuhan Jehova sundut ma mata niari di hos niari jala paholomokku tanoon arian. Mabawaku maari rayamuna gabe paudungan jala sabut edemuna gabe andu jala lutamokku lalu kotimuna pulosori jala palatokku atas lalu dulu jala bayanokku do songon huluton marhiti hamaku nisa sada jala ujungnya son ari hamama. Idama rodo aka ari sogot nina Tuhan Jehova tongosakku ma haraparon tutanoon dada haraparon di sagu-sagu manang hawason di aik ikon diaka hata ni Jehova do naeng begeona nian. Jadi madau-dau manasida siang laut nasada tu laut nasnadinari jala siang tara doang saran dilihat nasida mengalului atani Jehova yang hape raoso jupang nasida do. Imasahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala na upeopsa. Amin.
Mahati dakon maha porsiaw tay, songo na hinan tidakon ni dongata sa porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumapalangit dohot tanoon. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagay-bagyabayan siyanton di porbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanwa toru dong ditanom, na mulak mangolo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehova, amanai pargogo naso hatodosani, di sima ibana paima mulak sogo tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di tondi porbadia, jala adong sada uria na badia, uria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasesa ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosagot daging ni halak nong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegay ma ende puji-pujian sian kor wilayah 2.
Kabigay ma tikting masa di bagasan sa minggon. Horas madihita salhuna amanginang. Tatangi homa titing di minggu ta sadarion. Minggu palimahon dung Trinitatis 20 Juli 2025. Gowar ni minggu ta sadarion ima minggu kelima dung Trinitatis. Hasitulu sadaun ni debata. Topi ni minggu ta ima mamilit tohap naum muli. Pertanggungan wilayah. Pertanggungan wilayah ni huriata di bagasan saminggon ima. Sada hari Kamis 24 Juli 2025 wilayah Sia. Ima di keluarga Amang Ferry Hasitumorang ST. Inang Indira Kristina Boris Lalahi Eskom. 2. Keluarga Amang Mintas Sutumorang Inang Enok Mariani Boris Galingging. 3. Keluarga Amang Saur Maina Situmorang Inang Desi Maria Lestari Borusite. 4. Keluarga Amang Reonaldo Situmorang SE Inang Dede Lisna Borusi Galingging SE pukul 10.30 WIB alamatna di RSG. Paduahon. Hari Kamis 24 Juli 2025 wilayah Sapulonom. Ima di keluarga Amang Situa John Kersi Matupang SE Inang Rismauli Evelina Borupa Jaitan pukul 10.30 WIB alamatna Jalan Haji Amin Sada nomor 12 RT 0402 Lenteng Agung. Patuluhon. Hari Sabtu 26 Juli 2025 wilayah Tolu. Ima di keluarga Amang Insinyur Perlindungan Tarigan MSC Inang Insinyur Puspa Cinta Simorangkir MSC. Paduahon keluarga Amang Pintanugra Parsadata Tarigan MSI, SSI, MSI, MSC. Inang Anastasia Puri Ananda Boru Sidabutar SH. Di pukul 10.00 WIB. Alamatna Jalan Sepat nomor 22 RT 07 RW 02 Kelurahan Kebagusan Kecamatan Pasar Minggu. Paupaton hari Sabtu 26 Juli 2025 wilayah Walu. Ima di keluarga Amang Dr. Maringan Timbul Tua Hasimajutak MM MARS Inang Insinyur Juni Adelina Borusiaturi di pukul 10.00 WIB. Alamatna Asrama Polri Brimob Jalan Pasar Minggu RT 01 RW 02 nomor 25. Palimahon ima hari Sabtu 26 Juli 2025 di wilayah 12. Ima di keluarga Amang Karmulia Terkelin Saragih Inang Sadima Borusiaturi di pukul 10.00 WIB. Alamatna Jalan Raya Ragunan nomor 1 RT 0607 Kelurahan Jati Padang Kecamatan Pasar Minggu. Pasahaton ulos turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu nanaing ro, Minggu 27 Juli 2025, dung sipul permingguan pukul 10. Patupaut tado acara pasahaton ulus tu akar ruas ni huria nama rumur 70 tahun. Domutusi, upangidohon, hami matu hamu tu akar ruas nama rulang tahun 70 tahun. Di tanggal 30 Juni sahatu tanggal 27 Juli 2025 asa mendaftar ma tusutiwa wilayah. Pengabation huria manang kunjungan gerejawi. Parjolo. Di hari Minggu nanaing ro, Minggu 27 Juli 2025 borhak do seksi perempuan ni huriata patupa pengabation huria tu HKBP Sudirman Jakarta di parmingguan pukul 8.00 WIB. Ni uluhon ni Amang Padita Region M Siahan STH. Paduahon. Di hari Minggu nanaing ro, Minggu 27 Juli 2025, rodo punguan seksi lansia HKBP Palembang. Mangebati huriata HKBP Pasar Minggu ni uluhon ni Padita Ebenezer Napitupulu STH. Nalahorap marsaur mamuji tuhata di parmingguan pukul 10.00 WIB. Panitia Pesta Gotilon HKBP Pasar Minggu tahun 2025. Dung sidung titingon. Begeot tama anon sosialisasi sian panitia Pesta Gotilon.
misi penggalangan dana gereja HKBP Gading Serpong. Di Minggu Tasadarion, Minggu 20 Juli 2025, rodo panitia penggalangan dana sian HKBP Gading Serpong, patupa penjualan tiket konser musik Batak, nanaing patupawan nasida lahu papungu dana pembangunan gereja HKBP Gading Serpong. Alani, songon dalata lahu manupahi pembangunan gereja HKBP Gading Serpong, boima tatuhor tiket konser musik Batak, na pinarade nasida di pitu jolo ni gereja tahun dung sidung permingguan pukul pitu, dohot permingguan pukul 10.00 WIB. Dewan Koinonia, PHD Gabungan Seksi Perempuan. PHD Gabungan Seksi Perempuan di Patupa di hari Rabu, 30 Juli 2025. Masuk pukul 15.00 WIB sahatu selesai. Maringanan di ruang serbaguna. Nagabe tuan rumah nama Jabui Ima, ruas perempuan sian wilayah Tolu doh sian wilayah Walu. Adorang so PHD di Patupa do Ima pemeriksaan HPV DNA, manang kesehatan khusus perempuan. Gratis dimulai jam 13.30 WIB. Tu akan berminat boima mendaftar marhite na mangisi link songon naung adong di warta jemaat. Pinangido tu ruas perempuan asaro maddohoti titingomma sekaligus udangan. PHD Gabungan Seksi Ama di hari Jumat 25 Juli 2025 patupaon ni huriata do PHD Gabungan Seksi Ama na ni suhuton ni punguan kor ama wilayah Sada. Maringanan di RSG masuk pukul 18.30 WIB. Dung sidung PHD di uduti mamuse tu acara latihan kor bersama. Laos titingoma udangan tu sude ruas ama ni huriat tahun. Refreshment napo sebulung HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Di hari Sabtu 26 Juli 2025 di Patupa punguan napo sebulung di distrik tado acara refreshment napo sebulung manang raid night napo sebulung HKBP Distrik 8 Jakarta yang bertransformasi serta menyalakan kembali semangat dan komitmen pelayanan. Maringanan di HKBP Rawamangun pukul 8.00 pukul 17.30. Na persidohot tu acarai ima ketua napo sebulung huria dohot pengurus persekutuan napo sebulung distrik manang PND HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Retreat remaja HKBP Pasar Minggu. Di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 26-27 Juli 2025 patupaon ni huriata do retreat remaja HKBP Pasar Minggu di Alam Sagita Puncak Hotel dan Resort na diuluhon ni Inang Padita Rapina Ina Buana Habiahan STH amang situa Bernardo Sitopul dohot amang sahala tinabunan. Dewan Marturia Kebaktian Bulanan Jedding di hari Sabtu 26 Juli 2026 patupaon ni huriata do pertangyangan Jedding rap dohot aka pedagang pekerja terminal kaum marginal dohot tu aka ruas na tarjau tu pelayanan Jedding. Maringanan di gereja masuk pukul 10.00 WIB titingoma udangan tuhita saluhutna. PHD Seksi Musik Dohot Multimedia HKBP Pasar Minggu di hari Sabtu 2 Agustus 2025 patupaon ni huriata do acara PHD Seksi Musik Dohot Multimedia ni huriata HKBP Pasar Minggu. Maringanan di RSG masuk pukul 10.00 WIB. Domutusi pinangidohon matusude pemusik song leader worship leader dohot tim live streaming asaro maddohoti PHDI. Dewan Diakonia penerimaan peserta didik baru nunga dibuka Yayasan TK Terangkasih pendaftaran murid baru tingkat TK dohot playgroup alani pinangidohon matuhita ruas ni huriaon asa terdaftar homa aka ianak kota nama rumur tolu 4 tahun madaftar playgroup usia 5 tahun TKA usia 5-6 tahun TKB. Dana nasorang perjolo na di hari Minggu 20 Juni 2025
di basa-basahon tu hatta do sada dana boru tu keluarga amang Pris Ulris Natalius Situmorang inang Christine Natalia boru Hutagalung wilayah sada hipas do danaki songoninang natorasna napaduahon na di hari Rabu 9 Juli 2025 di basa-basahon tu hatta do sada dana bawa tu keluarga amang Hendra Sahat Rotua Siagian ST inang Kori Mia boru si Hobbing Espam APT wilayah 10 tolu hipasdo danaki songoninang natorasna ruas nataba manang ruas tanggungan di hari Minggu sadarion Minggu 20 Juli 2025 gabe ruas ni Huriatama Ranot Tabunan masuk tu tanggungan ni keluarga Rudi Batanio Tabunan inang Neti Bertuana boru si Tohang alamat di Jalan Muhammad Kapi 2 Gang Setu Babakan nomor 2 RT 10 RW 08 Lenteng Agung masuk wilayah 10 tolu. Ruas Parguru Mamuka sian Minggu sadarion 20 Juli 2025 gabe ruas Parguru ma di Huriattaon keluarga amang John Hendrik Sahat Marasi Hutapea inang Rita Boru Tabunan doho 2 halak ianakon nasida alamatna Jalan Gunung Raya nomor 41 Perumahan Palma Residen Pasar Minggu Jakarta Selatan masuk wilayah sada tatang yakoma asaboy nasida maddohoti ulaun di HKBP songon nau titotopon di aturan peraturan jalaboy nasida gabe ruas nagok tutiki nanaing ro nabarbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu parbagasom ma ima Oliver Tirtanadi Hasibuan ST, anak Niamata, Insinyur Nelson Hasibuan MUM, Tubu Inata, Teti Mariani Manurung SH, alamat Jalan Tanjung Mas Raya, Jalan Elang, Mas C7, nomor sada Tanjung Barat, Jagakarsa, Jakarta Selatan, wilayah 10 Pitu, Huria HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Dohot Orwana, Stefani Nauli Boru Siringo-ringo ST, Boru ni Amata, A Siringo-ringo, Tubu ni Inata, Sulimar, alamat Jalan Delta Sari Ujung Kampung Duku nomor 44 RT Sia RW Onom Kebayoran Lama Selatan, Kebayoran Lama Jakarta Selatan, wilayah 10 Huria HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, Pamasu-masuon nasida di Patupa di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, di hari Sabtu 26 Juli 2025 pukul 8.00 WIB. Marulaon Nabadia khusus di hari Sabtu 10 Juli 2025 Huriata nunga patupahon Marulaon Nabadia turuas ni Huriata Ima inang nyonya NOP si Hobbing Boru Hutagalung wilayah Walu di Rumah Sakit Pasar Rebo. Ruas Namoding, Parjolo, na di hari Rabu 16 Juli 2025, nunga marujung ngolu inata Nurlina Riyama Pipiana Boru Simajutak, umur 81 tahun, pardihutani amata Doktorandus Bukit Walden Pandiangan Nahinan, wilayah 10 Pitu, tatang yakoma asatibu tarapul sudi keluarga na tinadikonna. Paduahon, di hari Minggu sadarion, 20 Juli 2025 nunga marujung ngolu amata Daulat Tahir Napitupulu umur 81 tahun pardihutani inata Las Maria Boru Hutapea wilayah 10 sada tatang yakoma asa tibu tarapul sudi keluarga natina dekonna laos tapatupa ma parmingguon dohot pangapolion di rumah duka sadarion pukul 10.00 WIB. Inganan rumah duka menyusul. Ruas ni Huriata nomor ulang tahun. Saluhu ruas nang Parhalado. HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selama ulang tahun matu hamuna saluhut ruas nomor ulang tahun. Hatu tubu dohot nomor ulang tahun Parsarepeon. Mamukka sian tanggal 20 sahatu tanggal 26 Juli 2025. Hatani debata. Nagabi ujahan nilas ni rohatai. Dienek dosian Matius onom ayat 30 sai jumolo ma lului hamu harajaun ni debata do hati goranna dungi tabahanon na do sudi akan nang odeng tu hamuna
ruas na marsahit. Tua ka ruas na marsahit na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, dirawat jalan doho akka na marsahit menahon, dohonon nami ma, saya di pasu-pasu Tuhan taima sudi pengobatian jala jinalo muna. Tibuma malum persahitoni, tuhita salut na ruas, tabom manasida ditangyak tabi, asa tibu malum persahiton nasidai. Titing naso jinanahon doho parhepengon ni Huriata boy matajaha di buku warta jemaat. Naong di paradi Huriata, songoninang titing dihita di bagasan samingguan. Lanjut toma tabegema sosialisasi sian panitia pesta gotilon. Orama nasida. Horas Shalom dihita manginang na hormati kami amang padita nami amang pendeta Saur Sirait amang inang parhalado ni Huriata amang inang sude ruas ni Huriata HKBP Pasar Minggu dot sude tamu nami narap beribadah hita sadarion di Huriaon dan yang kami kasihi anak kami naposo bulung dan remaja ni Huriata. Audison Nyonya Simangunsong Buru Simbolon, Jongjong mewakili panitia pesta gotilon tahun 2025 di Huriata. Amanginang pesta gotilon di Huriata naing patupota ima di hari tanggal 20 September 2025. Jalan mardo mutusi nungabe tamulai sude akarangkayan laho papunguhon sude silua gotilon sian sude ruas ni Huriata songon nang boy nungain tajaha di warta jala tabereng di joloni garejata ima berupa janji iman persembahan gotilon tok ripe jala lelang barang makanan jala songon nadong do songon hiburan ima kupon berhadiah. Amanginang nungabe rade hami sude perhalado dohot panitia lau majalo papunguhon jala melaporkan sude akka silua na dipasahat ni ruas ni Huriata tu panitia jala mangido hami asa sude manian hita parsidohot di pesta gotiloni memang molo tabereng di bagasan taonon macai godang doa kegiatan besar na membutuhkan dana ima adong pembangunan ni Huriata adong panitia transformasi jala adong panitia pesta gotilon jala memang molo dihitung-hitung lebih 2 kali lipat dibandingkan tahun-tahun sebelumnya dana yang kita harus kumpulkan di tahun ini 2 kali lipat dibanding tahun sebelumnya. Jadi alai hami sian panitia marpos niroha do hami saina mangido do hita sia tuhata asa diukap akka pasu-pasuna tuhuriana marhite hamu hita ruas ni Huriana jala khusus di bagasan tahun nomor pangido mahami nian tuhita sude natoras na tua-tua naong adong akaya nakota naong karejo asa tajujui manasida tasosoy nasida pasahaton pelean gotilon ya pelean gotilon alana pesta panen dobolo gotilon jala persidohot nian sudia kaya nakon ni Huriata naong karejo pasahaton pelean na tu Huriata jala idopos ni rohanami memang molo dibadikon sian penyerapan biaya dibadikon tahun na lewat 2 kali lipat bagaimana caranya satu-satunya adalah menambah sumbernya jadi diberi kami di jalanunga dimulai adong do dibaen disosoy amang paditata mulai sian sekolah minggu songon edukasi pesta gotilon tu sekolah minggu berupa ada celengan gotilon jalan mangido hamin yan tu sudiaka anakon ni Huriata naong karejo asa sudena sida parsidohot pasahat to pilihan na tu Huriata songonima sosialisasi siya kami pos rohanami say di paso-paso tuhat tamahita
laho mangulahon akan nadenggani. Mauliate ma dito hata. Horas. Tabigema ende puji-pujian sian kor ama. Marende mahita sian buku ende 470 sia ayat sada dohot udutna dohot papungu pelean. Oh
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhu na roha. Ima na mga ramuti akka ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Oras madihamu manginang. Selamat hari Minggu. Tuhat tama nama dongani mamasu-masu hita. Hatani debata nagabe ujahan ni jamita si tangi honota jala si hangulu honota di mingguta sadarion minggu palimahon dung Trinitatis tersurat do di Evangelium ni si Lukas bidu 10 ayat 38 saha tu ayat 42 tatangi homa hatani tuhata jala dina mardalani nasida dibongoti ma sadahuta adong madisi parupuan sahalak na margoar si Marta na majakon ibana tujabuna yang goanggina na margoar si Maria hudul-hudul do dijolo ni Tuhani tumangihon hatana diharosoton si Marta do ragam ni parhubason laos di pajono mamadok Tuhan dang diatoy roham na pinasobuni anggiki au makubesi sahalaku dokon ibana atong madongani au gabinin na Tuhanima mangalusi ibana o Marta Marta laddo disarihon jala di hasusahoko sada donarikot dipilih si Maria do tohap naulii daksi buato ni sian ibana ido sahakna jala topik di mingguta sadarion hobar tu naksaha tuhita ima mamilit tohap na umuli mamilit tohap na umuli di hamua kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus totu lem dumasi ma lem sumakam ma lem tumakas ma sadanai lem tumaddi ma pakanguluhonon ni ganup akka nama kajongjokon doho nama katidakon Jesus Kristus nagabe bonani nguluna sada si halaconoto do molobongot Jesus tu bagas nima itu tahe ido kamanginang sada si halaconoto do molo bongot Jesus tu bagas niba di dia do las ni roha molo bongot Jesus tu bagas niba na dua na binaritahon di bagas turpuhon dua cadui makorolas ni roha manang na pitor dihubasi perhubas na tinopo na dibagasima iba na dibagasima Jesusi manang na marhite-hite ngulu partamueon manang na marhite-hite na paradehon si inumon si panganon
Las doro hamu tahe majakon Yesus merhite-hite si panganon. Las dokan. Doho sadanari merhite-hite nabinuan ni Yesusi. Ima berita nauli Yesusi sendiri. Sasi tonga dangarong nasala di pangalaho na duai. Idu bena di topik minggu sadarion memilit tohap na umuli. Memilit tohap na umuli. Memilih mahkota yang terbaik. Memilih sesuatu yang terbaik. Ido topik minggu dihita di bagasa tikyon. Dan gabe tading aka nauli na asing. Dan gabe tading aka nadinggan na asing. Hinorhon ni aka naukta todo, jalan naukta pilit. Sekalipun banyak orang mengatakan firman Tuhan ini merupakan soal pilihan, dan pilihan itu sulit, saya pikir tidak. Dang maol pilihan on. Molope ditodo jala dipilih si Marta. Ulaon perhobason namar pardomua tu partaumeon. Sasitong adangarong nasala di si. Bagian ni ngolu ni jolma do masih jakonan. Bagian ni ngolu ni jolma do masih tamuean. Apalagi molo dia ada Yahudi. Soima sikopna ngolu partamueon. Molo dia ada Yahudi satok kinakamang doh tawinang ngolu partamueon dada holan songon na dihitai. Naginwaran molo partamue didok dihita parama na subalunon. Parsakalan na sora mahiyang partataring nasora mito. Doho perbasuan naso ramahiyang. Itu to. I nunga masuk di tongan di bagasi ni. Anggo dihala Yahudi di bale di pitu ni bagasi pe ngadi tamue, ngadi jakon tamu nai. Marhite-hite sada guci inganan ni aik perburian ni pat. Doho sada haduk-haduk inganan manang gatungan ni pangalapan ni pat. Bahkan boydo pe perjawi nama jakoni mangalap si majoja ni tamuena naro bongo tu bagasi. Soina ma sakan na, soina ma sikok na hormat ni sahalak tamu nabongo tu sada bagas. Sekali lagi saya katakan tidak ada persoalan dengan apa yang dikatakan, apa yang dilakukan oleh Marta. Pun tidak ada persoalan lagi yang dilakukan, yang dikatakan dan yang dikerjakan oleh Maria. Kedua-duanya menyangkut totalitas soal moral, soal agama, soal spiritualitas yang membuahkan tingkat-tingkat kehidupan yang lebih baik, yang membuahkan tingkat-tingkat spiritualitas dan tingkat-tingkat moral yang lebih baik. Itu. Nagabi persoalan ahad wa kamang dutawina. Mulu dimang makon dan ulanai. Molo alani nahu ulau do hape gabi tubu sogo ni roha diau palia si so ulau petahoi. Ilo tahe? Itu. Jika hanya karena saya melakukan sesuatu yang baik untuk orang-orang yang ada di sekitar saya jadikan sebagai barometer, saya jadikan sebagai ukuran untuk menilai, bahkan untuk mengkritik, dan bahkan untuk menjadi sesuatu yang bisa saya jadikan membencinya, menjadi syirik terhadap dia. Itu yang tidak diinginkan oleh Tuhan. Dengar do pertamue kan? Una semua pertamue na hua dupi robi martamue dung neng bula manga maju amang nina. Dang nama si palesem dao. Partamu ini betul-betul sian nasa roha, betul-betul sian nasa pikiran, betul-betul sian nasa holong ni roha. Ini bukan soal apa yang bisa kita berikan. Ini bukan soal apa yang bisa kita usahakan. Alai ahadona adong dihita bahenota laho mamiliho piliata, laho pasahaton, songot tadda ni partamuyota, songot tadda ni pajakonota.
Di debata naro tu tonga-tonga ni portibio. Riko doi. Ale molo sanga gabe partamuani manang ulota si ganu parii songon na niula ni hala jahudi dohot akasi boto surat termasuk sasito na songon na pinatupan ni si Martaon. Anggu ida dang gabe pasu-pasui dang gabe halomoan ni rohani debatai. Anggo nagabi si sugoro, anggo nagabi pertutuhan doa kaulauta. Anggo kota di konota di sahatokna. Itu. Marjia makan merdusa, aleu marjian si baik gasip. Itu kah? Marjia makan tergasip, aleu marjian aka si bahen gasip. Yang memunculkan orang lain menjadi melakukan dosa. Dalam hal inilah Bapak Ibu Saudara-saudara, Tuhata Yesus Kristus roh tu tonga-tonga ni portibon asa dina sudehita manangahana taula manangolu partangiangope manangolu na manangiho katani debatape manangolu na berspiritualitas pe naeng mamar parbueho ni gabe parbuena tonggi di ngoluta si ganupari. Unang gabe marisuang, unang gabe salpuwoti, akka ulaw na dinggan, akka para saurat na dinggan doho debata. Songgop debata, jala ro debata tutonga-tonga ni bagasta, naeng pasikopon parngolota do, naeng paturehon pola pikir ta do, naeng pasikopo sude akka pola hidup, doho pola pikir, doho pola ningoluta, asa anggia gabe ngolu namar parsaurat tu debata, nangpe dang rap dita doho debata dalam artian ibadah. Dalam artian songon nadar di baga setikyo. Amanginang di paborha dohita di turpu jamita sadarion marhite-hite si paingo nama ciarga jalan nama cekoras na pinasaha ni panurang Amos. Sotung gabe manosoli di pudian nyari dada poda si suada. Hatani debatama di baga setikyo nagabe poda wejangan yang amat sangat berharga bagi kita. Buru satu kita mulak tu panirang Amos nak karingani. Burukan. Roma debata madok tu si Amos. Ahana ni idam. Ahadona ni dan si Amos. Di idai mana sahirang perbuenau melamun. Sebenarnya itu arti kiasan. Nunga diberengi mana be bangsoi. Ngamelemu be dalam arti sudah pada tahap puncak be. Dang be marsobu-sobu au. Saya tidak akan lagi membiarkan. Saya akan turunkan hukum. Hado horana ni ulan nasida. Hado horana binay nasida ubanda gabe songoni. Macai koras hatani debata. Airap do nasida di tongan di bagas joroi alai. Rohana sobinoto menang na tu dia. Ay tinggil jala ukap dunang si parion na manangihon hatani debata alay. Ruardo siya kabirang sangobasi. Ay balga-balgado pilihan na maradopo persobaw na tu debata alay. Holalaho makukupi do sa pangalaho dohot akka ulaon nagiduk na niulan na nasay laod do. Beta taida. Mereka itu adalah orang-orang yang meninggikan hari Sabat dalam artian persobao tu debata. Mereka itu adalah orang-orang yang selalu melipat tangan berdoa kepada Tuhan. Alaya hado nanirang-rangan ni rohana doho pikiranna dukoca sipul martangiang. Adiga do salpuari Sabat. Ibu toh hamudo lapatan ni songon na sejuk di do akadiba beta tu dia marminggu asawoha manesa dosa asadong ulot tari marsugut pukau tamu si mardusa mamuk kasinari senen aron do tahi di son na mardoakan na si songoni tohodo rohi tu bagas joro laho mangido hasisahani dosa alai dang nanaeng pakosok rohat taon gabe kosong madosa duko mula kita musi taisi musi doh dosa daw
Asa disoluk hatani de batado roh hatau bandagabe rohi tu bagas joro. Asa disoluk hatani de batado pikirat tau bandagabe rohi tu bagas joro. Dang nanaeng gabe sumakabi akaulau na geduk. Dang nagabe humas lau sumakabi akaulau na jahat. Tajaha musinang. Aha nanduk narakan dia pisteli. Adiga pesalpu. Aharo tayo nakanido ko. Bula purnama dito. Bula tula. Asa taga di sudedang. Asa tabain. Tapa hosing. Tibbangan onin na. Imay hata Indonesia matibbangan. Toka pertiga-tiga man mayengo. Anggo pertiga-tiga di so. Gudang. Waharo nang neracana. Hokdo di nol don waeng manang. Ngali-ngali do. Hati-hati, itu neng dohonon na disi. Na torang-torang ima, na tigor-tigor ima, na sikop-sikop ima. Ini bukan hanya soal pertiga-tiga. Tibbangat tai, panatapat tai, pola pikir tai, torang ma. Unang tasakapi, akan naso, sisakapan. Udak tabuati naso, ugasatta. Tidak kaning. Asarong. Alini sipatu hosani akka hatuban hosani akka jolma alini sipatu ninna ido bandagabe mulu-mulu tupu di sauti dah ido bandagabe di dok di Amos 5 ayat 20 saharo di ayat 24 Tuhan mengingatkan padau masyanau akka luhutami padau masyanau akka peleami akka ede-edemi, akka tangyang mi, songo dia bebalgani peliam mi, dang diawi ni nadebata. Tuhan tidak sedang menyatakan bahwa dia tidak membutuhkan persembahan. Dia membutuhkan persembahan. Bukan menyatakan bahwa Tuhan tidak enak mendengarkan seruan kita, doa kita, nyanyian kita. Macelas dorohani debata. Alai molo gabe ido makukupi akka pangalahotan nagiduki. Tukso di halomo rohani debata. Tuhan tidak mau itu. Ido kamang dot tawina. Ipaingot kita nuai. Ido wanda juju nasaha tu hita di bagas tikyon na jinahani apala takas na kaning di jahahon. Amang situat ta paragedda na kaningan. Mulubuit ajaha di Yehezkiel 34 ayat 10 sedih. Ucaha majolodah, bui mabuka hamu bibil muna meng na bibil elektronik. Introitus nasaha ido juju nasaha tu hita lama mongoti perminggu tau. Ai songonodo hatani Tuhan Jehovah idama. Ta idama. Au apala au sadiri uso sogo dibiru biruku. Jala luluaku nasida. Uso sogo di biru-biruku jala luluaku ibana. Apa yang dilakukan oleh Marta adalah baik, yang tidak baik adalah ketika dia menyatakan dan protes terhadap apa yang sedang terjadi. Dia naumulisian akan nauli ido nani ulani si Maria. Jaladang disanggah imana. Jaladang ding mang makoni mana nama nangiho katani di bata ibana. Pitor ditipali Yesus do, itu kan? Dia tidak buka mulut, dia tidak bicara tentang apa yang dilakukan oleh Marta. Maksud saya, Maria tidak berkata apa-apa tentang apa yang dimaksudkan dan yang dikatakan oleh Marta. Jala ido sada tipe kekristenan nama nangihon, jala manangise akan atu mangihon hatani di bata unang gabe mura-ura tersulut api amarah. Itu poin penting naik kubanut tasada. Alani manangisi hita nong manangi hukatani di bata di bagas setikyon unang mura-ura be muruk. Unang mura-ura be tarimas. Jangan mudah diombang-ambingkan. Jangan mudah dipengaruhi. Ayak kapar hapor siyaw na tugudo rajuman akan manangihon hatani di bata.
Songon edde ni wilayah saya dan wilayah dua nak kaningan. Itu kan? Bagaimana Tuhan selalu diagungkan. Itu teh. Ucatak do nak kaningan. Oh Yesus tu haki buket di 275. Sini dibuat tamet demunai kan? Manangdang di boto hamuna sini. Sia buket di 275. Hodo raja, dangau, hodo si parbelgaun. Engkau yang dimuliakan, bukan saya. Mulutku hanya bisa memuji dan memuliakan engkau. Di luar itu tidak ada. Roa kama nak keng muruning mertua ho, dapat tomatu hamu. Itu tuh. Asa sian natu mangihol do, ro, hapor siaon, manangihol hatani debata. Rom 10 ayat 10 pitu. So tung ditikina kamang do taminang nunga sar barita nunga ditongos debatakan aposona siap pada narubi sahatu pada naik baru marsori-sorin berganti-ganti Tuhan mengutus hamba-hambanya untuk mengingatkan laho majamitai laho paingoton asa unang tinggang runggang hita ganu marsada-sada sutuk sanga ro debata madok bahiangokku mahamuninna patu baukku mahaliu dihamuna songon Amos welu ayat 10 saya ada 12. Ini bukan soal makanan jasmaniah tetapi makanan rohani. Tuk tu dia hamulau tuk soadong jumpa kamu hatani debata. Itu. Jadi mulu itu situa terupani situa wilayah pertanyaan sama dijabuta sutung dijual hamu isi mana juk isu majua mulai duk situa teh pertanyaan di bagas teh ai haso songgok ni hatani debata dui halai memang si pata borak do macebel gado rohani sasahalak majalo pertanyaan di jabuna ale hasomala di hitau ma naik ko si mangan-mangani gitu kan adong do alasan nasi songoni ya lu si ma di bagasar rohana ale mar hite-hite di bagasar tikyon ko dohonon nami do bai parser moron upa parserang butok kami dui silakan jako pertanyaan dak boleh ko si mangan-mangan Itu tahe arong do di paswarahon kasih tua tatuhi tahe itu kan pertanyaan mamang ijabutar pete jo husuk kujui nata ninna dung disukuli nata tuminggu naro disungguli si tua temuse huba buah hame pe amang ninna meneng nah pe alasan-alasan apapun itu alena pasti daksian sakap ni si Marta dohok si Maria naro Yesus tu jabuna bahkan dang nani dok ni si tua dohok padita naro Yesus tu jabuna Tuhan sendiri yang berinisiasi laho paturehon pangisi ni bagasi manang parhubaso dia penani ulam manang ulau dia penani ulam ikut orang sude nai marpakorhon jala marparbihon nadinggan jala memang itu harus berangkat imana kaning nau mulii mamilit tohap na ummuli idonan indok di Yesus na parpudi sehali tu si Marta mengelusi si Marta nama dok songonon sededo narikot dipilit si Maria do tohap naulii jala hope Marta pilih ma tohap naulii asa jolo mah jumulu lului harajaun wi debata dohot hasit tongan nadungi lehonon nama tuho akka tupal akka odeng akka pasu-pasu, akka haluaon, akka hanguluan nama dapot-dapot.
Alani imanang dia pinataula, manang na manangi hokatani de batape. So tung unang gabi jol mana say giot manguhumuhumi. Itu kan arong dunwaingi dengan istilah kesombongan iman. Olah sehelu di mana merminggu di berendongan adang merminggu merdusa ho itu rinda. Beh, itu gabi buhay naroh si pata. Itu to unang gabi songoni. Taberi si Mariai di pahohom dorohana di pademak dorohana dang rai mana mengalusi si Marta molo dia lusi mana si Marta mungkin masih jabah dui ijolo ni Yesus alai di batu do si Marta do sasitona nasa na manangi hokata ni debata ikol lam sumerep dorohana ikol lam demak do pikiranna ikol lam boy do mangarajai akan masa di tonga-tonga ni nguluna unang gabi dirajai kana masao jalo open wine molo godang kapar sirang gutota tabay manabu si bahenota unang gebe ta ungut-unguton so binoto bi pasar mingkun hulan na hepeng ninda mulai cen ulang tahun saha rodi ahadu penguse transformasi saha rodi pesta gotilor saha rodi do ke dia tabay jolo betek bohado marhite-hite na tabain dungi muse ditupak debata getinin na tabay ni porsedo hamudisi Porseado hamudisi atong berarti kono belga du pilih sedari usom siam minggu la salpu. Beidu bah, eko dohonok kudui. Ngolu pamelihoni pe sasitong na iko berbeda dudung manangi hukatani debata sian naso ya manangi hukatani debata ungu tungu doha baoran ni akan naso ulu manangi hukatani debata. Molo seholan na nasa jokal boltok nasa jokalod di sariho. Ungu-tungu doro, bura do naro. So adung dia dibain, hatana. So inama takasna, takas duhudoku. Alani tabain ma, yakin mahamu manangisi nong mabain dan gudangi makatai. Amin, makratang mahita. Ali Tuhan debata Jehovah amanami, lomodo roham di luhutan yakkan abadia. Jalan na pinarbadiamu rohami. Nahinokokmu jalan nauk sinonggopamu marhite-hite todim. Tuhan nungatung sar hatam nabadiyai dihami. Jala uli denggan molo tuk siap pangiduan nami uhir romai di pusu-pusu nami. Asa homa marhite-hite todim manuliki ganupari. Asa manangahan abuihu ulahami totong marastuan. Tu hade batau mi ala hodo na manubu hosa hanguluad di hami hodo na mangiring-iring manugu-nugu hami hodo na manupak ngulu nami marhite-hite akka ulaw nami na maragami hodo mabaorhon mata muel na tonggi di ngulu nami gabi boy hudai hami na tonggi na dinggan na uli alani ukak marohanami ganup asa say totong buas sami mamilehong ngulu nami pasahaton nasa si pasahaton nami bahen hasangapod diho hatam nok saur dihami ima li Tuhan tukok nami dinaladit sulu-sulu nang dinahulum gabi pertahanan nami laho pahoton hacik-kacing ni haporsiaw nami dang murau-rabe hami diaupon alugu na mamuluso dang murau-rabe hami ali Tuhan dililuhon akka persibalik mata alai marsihoho do hami ai ido ali Tuhan situhu di parsauran nami asa sian natumangiho doroha prosyaw panangihonon dihatani Kristus atau mau liati ma molo sanga hutangi hok kami si paingo na maci argasya kuali di bata Jehovah gabe tubuh mahamu bau dihami tubuh manang persitutuo dihami jala mabaor manang pasu-pasu siang ngulu nami manang na di dia pehami mia jala maringanan mangulun jala mangula totong ma si halat conoton sudi akka gulmi ningulu nami ali Tuhan debata Jehovah amanami hupagong gopok kami masudi
ruas ni huriam tarlumobi naro marparsaora dohoto di bagasan tikio nang marhite-hite narap kami di bagas jorom soni nang marhite-hite live streaming ne huriamo paso-paso maka amanami inanami doho sude sia sudut nama tua saha tu sudut no poso asa sude kami di bagasa gonggo manitor dimpani royomo doho panuturiommu mangulahon nasa ulaw nami duko cadi suatu toko hatam nabadia di bagasan pusuh-pusuh nami pabor hak mahamili tu hatu tongan ni hasianganon tungulu nami ganuk mersada-sada gabi pasu-pasu halomuan rohamma gulmi ne ngulu nami hodali Tuhan nauso-uso mengalului sudia kabiru-birum imahami jala irik togu-togu mahami parmahani mahami li Tuhan diganup tiki huboto hami do sosoddo di jolo nami gok galubang ni ngulu parmaraan tahi-tahi ni akapar jahat alai pos dorohanami haposad doho na menuruhami Tuhan sianganon jagaommu donganammu ramotammu dohami nang huriamo peli Tuhan di nama cegudang si parsiranggut tononna lahu pada sipon pakkubasion di tonga-tonga ni huriam marhite-hite akka inganan napi nature revitalisasi ni sude akka fasilitas pelayanan di tonga ni huriamon di nalaho pasikop poneli Tuhan macari kop do pihak katangiang dohot akka sibaheno ni sude akka ruas ni huriam songoninang di pesta nami nanaing patupaon pesta gotilon makka mulatehon pasu-pasum na manuru na mangiring-iring manugu-nugu mamasu-masu hami marningot tamili Tuhan di bangsom Israel na pinarumudum-mudum di halongonan marningot itu hami di bagasa tikyo di naso salpu sangobas di partikian ningulu nami iya sosian paronga pangaramotion doho padonganiomu sudi mahamili Tuhan na buy patut mamiliho pilihan nami nong majalo pasu-pasu las ni roha siakko otik susedia tunggu dang mapanupana unang luat sami mardongan ungut-ungut mardongan arsak doho mara laho pasahat totja laos songoni do nangali Tuhan laos ditiki roscok niya kaulau nido jupak kami akka inganan pangurupio dinarok dongan nami siya tonga-tonga ni huriam hakabipi gading serpong narikok dinasida laho patupahon paunehon bagas joro inganan pamujio doho parsobon nasida tuho tung ukka ma rohani akaruas ni huriam nabui jala talup napi nasu-pasum mangurupi nasida sadok ali Tuhan hupagonggopok kami daging nang tordinami tuho akan namarsahi pasang na name na dirawat di rumah sakit songonina naung mulak si rumah sakit na madalani akka perawatan doho sudia karuas ni huriam na marsahi liling di bagas na ganuk marsada-sada o pili Tuhan hupagonggop manasida tuho asa homa li Tuhan mangapihot tangamu na labok jalan na sunbadiyay mamasu-masu oba si panganon perhitianmu laho menuluk pamatang nasida digogo nang hahi pasu pasu-pasu manaksudi keluarga sahat diho mahamili Tuhan mangasahon anakmu Yesus Kristus martanya kami tuho amen. Tapasahak mapiliat dah mared de mahita sen buke de 255 Panang agape nada po
Kang Yang Mahita tapasaha ma pilihat tatu debata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dingkat doho nasa ulibasan na mauliutus. Kupasahat tami ma siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo di tonga-tonga ni Huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silor lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malomo ni roham di Banua Tungaosongon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sesa madusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami. Unang hami tugiho tu pangucunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu siat debata jala mula mahamu di bagasa dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor homadamena tutodim. Oh